Республикаҕа салайар кадрдары бэлэмниир туһунан мунньах буолла. Манна биэс сүрүн боппуруоһу көрдүлэр. Бу хайысхаҕа правительство уонна Ил Дархан дьаһалтатын департаменнара, общественнай тэрилтэлэр тустаах үлэни ыыталлар. 2016-17 сылларга Россияҕа салайар кадр бэлэмниир президент программатыгар биһиги республикабытыттан 23 эдэр киһи анал тест туттарыахтаах. Инновация, государство уонна чааһынай капитал кыттыгас үлэтэ, инвестиция курдук республика сайдар үс хайысхатыгар кадры бэлэмниир тоҕоостооҕун бэлиэтээтилэр. Күн бүгүн кадр резервэтин резервэтин икки көрүҥэ баар, ол билигин үлэлии сылдьар 144 киһи уонна инники кэскиллээх 138 киһи туспа резервэҕэ киирэ сылдьаллар. Ону таһынан Ил Дархан бигэргэппит 100 дьон үлэлиир. Күннэтэ кинилэр кадрга бар резервэ баалын билиэхтээхтэр, инники түөр эпиэтинэстэрин өйдүөхтээхтэр, сайда сатыахтаахтар, күүрэ сатыахтаахтар уонна түргэнник хамсыахтаахтар инники диги. Бу инники кэскиллээх резервэттэн билиҥҥи резервэ киириэхтээх. Онтон бу 100 резервэ диэн. Онон ити үлэ түмүктээх буолара хас биирдии резервэ киирбикки бастан туран бэйэтэ баҕа санаалаах буолта. Мин баҕарабын диэн, үлэлиэхпин диэн. Бу хаамай мин өйдүүбүнэн бу кини үрдүк чыпчаалы уонна үрдүк туга буолар эппиэтинэс.